Hi friends, this is Prasad Kulkarni and today we are going to learn Rela Laggi. This Laggi is only for tabla practitioners, students who are practicing since 3 to 4 years. They can start practicing this Laggi because the playing method of this Laggi, it is quite different, and this should be played under the observation of your teacher. So let us see. This is this Laggi just I am giving for your collection. You should practice this Laggi under this observation of your teacher. So bols of this Laggi are धीरे किटे नागे धिन घिड नागे तीर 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 किटे. So bols I have written to the left side. You can note down this board. Let us see how to play this Laggi. So the main important thing about this Laggi is that Tira Kita, it is played in different fashion. This is the way. Tire Kite, it is played with the three fingers in this fashion. Ti Re Ki Te. So Ti Re Ki Te, Ti Re Ki Te, and Dhi Re Ki Te, Dhi Re Ki Te, Dhi Re Ki Te. So Dhi Re Ki Te and Ti Re Ki Te. So Dhi Re Ki Te, Ti Re Ki, Dhi Re Ki Te, Ti Re Ki Te, Dhi Re Ki Te, Ti Re Ki Te. So Dhi Re Ki Te and Ti Re Ki Te, these are two important phrases in this Laggi. So let us see first part of the Laggi. धीरे कीटे नागे धिन घिड नागे तीरे कीटे धीरे घिडे नागे धिने घिड नागे तीरे कीटे नागे धिन घिड नागे तीरे कीटे नागे धिन घिड नागे तीरे कीटे. सिमिलरली खाली पार्ट तीरे कीटे नागे धिन घिड नागे तीरे कीटे नागे धिन घिड नागे तीरे कीटे तीरे घिडे नागे धिन घिड नागे तीरे कीटे नागे धिन घिड नागे तीरे कीटे. So complete Laggi we will see now. धीरे गिडे नागे धिन घिड नागे तीरे कीटे नागे धिन घिड नागे तीरे कीटे तीरे गिड नागे दिन गिड नागे तीरे कीटे नागे दिन गिड नागे तीरे कीटे धीरे गिडे नागे दिन गिडे नागे तेरे कीटे नागे दिन गिडे नागे तेरे कीटे तेरे कीटे नागे दिन गिडे नागे तेरे कीटे नागे दिन गिडे नागे तेरे कीटे. So in order to bring sweetness, some instruction I will give you. Actually कैसा होता है, कोई भी बोल हो, बोल में रंग भरना उस कलाकार का आर्ट होता है. I am just telling you my perception about this Laggi. धीरे कीटे, when you play धीरे कीटे, give more press on धी. सो धीरे कीटे नागे धीमे, सो धीरे कीटे नागे धीमे. So give more press on dhi, give force in this way. धीरे गिटे धीरे गिटे धीरे गिटे. So धीरे गिटे नागे दिन गिटे नागे तेरे गिटे, then नागे दिन गिटे नागे तेरे गिटे. So give more press on नागे गे नागे दिन नागे दिन नागे दिन नागे दिन गिटे नागे तेरे गिटे नागे दिन नागे दिन. Give more press on गे नागे दिन गिटे नागे तेरे गिटे. Then similarly तेरे गिटे नागे दिन तेरे गिटे तेरे गिटे नागे दिन गिटे नागे तेरे गिटे नागे दिन गिटे नागे तेरे गिटे. So when you go to the khali part, tire kite nage dine gide nage tere kite nage dine nage tere kite. So in khali part, tire gi, give more press on gi. So tire kite nage dine, tire kite nage dine, तिरकट नक दिन गड नक तिरकट नक दिन नक दिन गड नक तिरकट धिरकट नक दिन गड नक तिरकट नक दिन नक दिन गड नक तिरकट। अस्थायी पार्ट धिरकट नक दिन गड नक तिरकट नक दिन नक दिन गड नक तिरकट तिरकट नक दिन गड नक तिरकट। So practice to play Tirakita by using three fingers and you can play this laggi very nicely. My request to all subscribers, sometime I am busy in my work, so I could not reply to your WhatsApp messages. So as I get a time, I will definitely reply to your messages. If you have any doubt or any kind of a feedback, please give it in comment box. Thanks for watching the video.